Bore da bawb. Bore da bawb. Mae'r Beibl yn ei ddweud am yr arglwydd Iesu Grist. Nid oes iachawdwriaeth yn neb arall. Canis nid oes enw arall o dan y nef wedi rhoddi ymhlith dynion, trwy'r hwn y mae'n rhaid i ni fod yn gadwedig. Am ychydig amser y bore yma, wi am gyfeirio'n sylw ni at eiriau lefarodd yr Apostol Paul at Timotheus, y benod gyntaf, y llythyr cyntaf Timotheus, yr ail benod, a'r 5 a'r 6 adnod. Yn wir mae'r geiriau yma yn cynnwys yr holl mae'r ysgrythyr yn ei ddweud wrthi ni am Dduw, ac am ddyn ac am ei gyflwr, ac am ei angen, ac hefyd am yr ateb mae Duw wedi baratoi ar ein cyfer ni. Canis un Duw sydd, ac un cyfryngwr hefyd rhwng Duw a dynion, y dyn Crist Iesu. Yr hwn a'i roddes ei hun yn brydwerth dros bawb i'w dystio leithi yn yr amseroedd priod diwethaf. Un Duw sydd. Nawr, ni'n cael Duw ei hunan yn cyhoeddi y gwirionedd yma o ddechrau amser. Sylwn y rhai o'r adnodau sy'n cael ei gyflwyno i ni trwy gydol yr Hen Testament. Wedi i ddyn iawn i fyddhau o'r chymyn gair Duw yn yr ardd, mae Duw hyd yn oed yn yr ardd yn rhoi addewid o aredwr oedd i ddod un diwrnod. Had o wraig bydd yn ymladd yn erbyn gelyn yn henaid, ac yn y broses o ymladd yn ei erbyn yn cael ei frifo, cael ei niweidio, ond dod allan yn fuddigol ieithus. A mae Duw hynny mlaen wedi dangos i ddyn mae fe yn unig sydd Dduw. Dyw'r ysgrythyr ddim allan i brofi bod Duw yn bod. Na chwaith mae Duw sydd wedi creu y greadigaeth a'r holl sydd ynddi. Mae'n datgan, mae'n cyhoeddi fod Duw yn y dechreuad, y creodd Duw y nefoedd a'r ddeiar. Yn y dechreuad yr oedd y gair a'r gair oedd gyda Duw, a Duw oedd y gair. Trwyddo ef y gwnaethbwyd popeth, ac hebddo ef ni wnaethbwyd dim ar sydd mewn bod. Am y gair yma oedd gyda Duw ac yn Dduw yn ei hanfod, mae Ioan yn dweithio ni yn ei efengyl, mae fe yw y gwir oleuni sydd yn goleio pob un ar sydd yn dyfod i fewn i'r byd. Un Duw sydd. Sylwn beth mae Duw yn ei ddweud yn y gair. Gwelwch mae fi yn unig sydd Dduw, ac hebddo fi nid oes Duw yn bod. Drwy lawer o'r ysgrythurau yn yr Hen Testament, ni'n cael Dafydd hyd yn oed, yn ail Samuel, y 7 benod, yn mynegu y gwirionedd yna, mae un Duw sydd. Ac ni wedi clywed hyn ac ni wedi gweld y gweithredoedd roedd ti wedi ei gyflawni trwy dy bobl di dy hunan a trwy y proffwydi yn cyflawni rhyfeddodau a mawrion weithredoedd Duw. Hefyd yn yr proffwyd Eseia, fi am ni gyfeirio at hwn nawr i ni gael gweld yr hyn mae'r proffwyd yma'n llefaru. Duw yn llefaru trwy y proffwyd. Mae fi yw'r hwn a ddiliad y gymweddau, ac fy mwyn fy hun, ac ni chofiaf dy bechodau. Fel hyn y dywed yr arglwydd, mae fi yw y cyntaf
Nis gallant eich helpu chwi. Mae fi yn unig mae Dyw sydd Dduw. Dyw ymhlith y diwiau yma. Ac yn ôl y darlleniad, sylwch yn y darlleniad, beth oedd yr ysgrifennydd yma wedi dweud wrth yr arglwydd. A dywedodd yr ysgrifennydd wrtho, da athraw, mewn gwirionedd y dywedaist, mae un Dyw sydd. Un Dyw sydd. Cyn ni'n gweld trwy llythyron y Testament Newydd, Dyw yn cadarnhau y gwirionedd yma. Dewch i ni gael clywed eto o gyntaf Corinthiaid, yr 8fed bennod, a'r 4edd adnod. Beth mae Dyw yn cadarnhau y gwirionedd yma i ni. Am fwytag yn hynny o'r pethau a berthir i eilunod, ni awyddom nad yw elyn ddim yn y byd, ac nad oes un Dyw arall, ond un. Ac mae'r apostol wrth sgrifennu i lythyr at yr Effesied yn cadarnhau y gwirionedd yma, mae un Dyw sydd, ac un tad pawb oll. Ac ni'n dod i adnod ein testun, un Dyw sydd, ac un cyfryngwr rhwng Dyw a dynion, y dyn Crist Iesu. Mae Ioan hefyd hyd yn oed yn ei lythyr tuag at ddiwedd y Testament Newydd, eto yn cadarnhau i ni y gwirionedd yma am y ffaith mae un Dyw sydd. O blegyd y mae tri yn tystiolaethu yn y nefoedd, y tad, y gair a'r ysbryd glân, a'r tri hyn, un ydynt. Pam mae dyn yn gwrthod y ffaith o fod Dyw yn bod? Am y rheswm syml oherwydd cyflwr ein calon ni drwy naturiaeth, mae dyn yn gwrthod dod o dan awdurdod Dyw. I gydnabod fod Dyw yn bod ac fod Dyw yn gyfiawn ac yn sanctaidd, mae'n gosod dyn yn gyfrifol i'r Dyw yma ac yn atebol am ei holl fywyd. Paham mae'r holl eliniaeth yn erbyn Dyw, y gwir a'r bywiol Dyw ac ar Iesu Grist, ei annwyl fab, ein gwaredwr, a'r ysbryd glân, oherwydd mae'n gosod dyn yn atebol i Dduw ynglyn â ffordd mae'n byw ei fywyd. Ac hefyd yn enwedig am y gwirionedd yna, lle mae Iesu'n dweud amdano ef ei hun, a tybed ai dyma y rheswm pam mae'r holl erledigaeth yn erbyn gwir Gristnogaeth. Fe ddwedodd Iesu, mae fi yw y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwy fi. Mae cymrygar bach yna neb yn cynnwys bob yr un ohonom ni yma'r bore yma. Beth bynnag yw ein credo ni, beth bynnag yw ein athroniaeth ni, beth bynnag ni wedi astudio neu yn ei astudio trwy gydol bywyd, un Dyw sydd, bydde Dyw. Mae fi yn unig sydd Dduw, ac hebddo fi, nid oes Dyw mewn bod. Un Dyw sydd, bydde'r apostol wrth Timotheus, ac un cyfryngwr rhwng Dyw a dynion. Beth yw cyfryngwr? Wel, mae cyfryngwr yw rhywun sydd yn sefyll yn y canol rhwng dwy blaid. Neu rhyw ddau, beth bynnag yw'r achos, beth bynnag yw'r anghydfod. Rhai wythnosau nôl wedi yn dilyn yr anghydfod yna, yr ymladd yna yn Siwdan. Yn gweld y ddoi general yna yn sefyll yn yr adeilad yma. Ac roedd yna rhai yn ceisio cymodi y ddau at ei gilydd. A beth oedd yn rhyfedd yn ôl ar hwn oedd yn sylwebu oedd yn dweud fod y ddau ohonyn nhw mor agos i'w gilydd ac yn gwrthod edrych ar ei gilydd. Ac eto, roedd yna rhai yno yn ceisio dod ar ddoi i gymod. Wel, am yr un Dyw yma, mae'n dweithio ni hefyd fod yr un Dyw yma yn gyfryngwr rhwng Dyw a dynion. Pam mae Dyw yn cael ei ddisgrifio fel cyfryngwr ac rhwngddo fe a dynion? Beth sydd wedi digwydd fod angen cyfryngwr, fod angen dod â Dyw a dyn at ei gilydd?
Wel, mae gair yn dweithio ni yn y dechreuad y creodd Duw y nefoedd a'r ddeiar. A'r phob beth sydd ynddi, ac ynddo, ac yn y bydysawd, Duw a'i creodd. A Duw a wnaeth ddyn ar y lun ac ar ei ddelw. Ac roddodd y cyfan oedd angen ar ddyn i fyw, i'w ddwylaw ac o dan ei awdurdod. Ond fe orchymynodd fod un ffrwyth o un planhigyn yng nghanol yr ardd, nad oedd ei gymeryd na chwaith bwyta honno. Canis yn y dydd y bwyty ohono byddi farw. Ni'n cael yn ôl y darllen yn llyfr Genesis fod dyn wedi gweld mai da oedd y ffrwyth i'r golwg ac fe gymeron nhw o'r ffrwyth yma. Ac fe ddethon nhw'n ymwybodol yn union fod rhywbeth o'i le. Fethon nhw guddio. Dyw yn dod yn ôl i arfer i gael cymdeithas. Ond yn awr maen nhw'n cwto, maen nhw'n cuddio. Dyw yn galw ar adda, pa le rwy ti? Nid fod Dyw ddim yn gwybod lle roedd adda'n cuddio, roedd e'n gwybod yr union fan. Ac efallai'r bore yma bod yna rhywun yn ein hoedfan i neu yn gwrando fewn sydd yn cuddio, yn cwto oddi wrth Dduw. Dyw yn gwybod yr union fan a tu ôl i unrhyw beth i ni'n cuddio a cwto y bore yma. Oedd e'n rhoi cyfle i addau i gydnabod ei gamwedd. Cyn ni'n cael cyfle gan Dduw yn y dydd yma oherwydd fod Dyw yn rasol ac yn drigarog, hwyrflydig o lyd ac yn gariad yn feidrol, mae'n rhoi cyfle i ni i gydnabod ein camwedd, ein pechod fel mae'r ysgrythyr yn ei ddisgrifio fe. Ac mae'r gair yn dweithio ni mai yn o ganlyniad i'r anifuddod yna, trwy anifuddod un dyn y daeth pechod i'r byd. A marwolaeth trwy bechod, ac felly fe aeth marwolaeth ar bob dyn yn gymaint a phechu o bawb. Pawb y bechasant, ac ydym yn ôl am ogoniant Duw. Ac oherwydd fod Duw, yr hwn yw e, yn gyfiawn ac yn sanctaidd, ni all edrych ar bechod, mae Duw yn cosbi. A pwy bynnag sydd yn mynd ar y trywydd wrtho Duw, mae yna ddydd o brysur bwyso yn dyfod cyn bod hir. Cair gweld pwy sydd â sylwedd a phwy sydd heb y gwir. Mae Duw wedi penodi i ddyn farw un waith, ac wedi hynny llys barn. A dyn ni'n barod y bore yma, bob un ohono ni sydd o fewn y Miriam ac yn gwrando i fewn, oedden ni'n barod i gwrdd â Duw. Mae un o'r proffwydi yn yr Hen Testament yn dweud am Dduw yn gweithio ac oherwydd bod Duw yn mynd i wneud hyn, bydd barod i gwrdd â Duw. Enaid gwerthfawr, wyt ti'n barod i gwrdd â Duw y bore yma? Falle bod ni'n gobeithio etifeddu teyrnas nefoedd, dyna dymuniad mwyafrif o bobl wrth sôn am Dduw ac am deyrnas nefoedd. Ac i siarad â unigolion mae llawer yn dweud, wel, dwi'n gobeithio gai etifeddu teyrnas nefoedd, dwi'n gobeithio yn ôl yr hyn wedi wneud mewn bywyd, ac bydd ngweithredoedd dau a'r cymwysterau sydd gyda fi o bethau wedi wneud o ran Duw ac at gydddyn, bod yr cymwysterau yma'n ddigon i'n gweld i fynd i fewn i'r deyrnas nefoedd. Byddwch chi o'n i'n canu gynnau gyda'n gilydd, mae'r ddyled wedi thalu. Mae'r gwaed wedi dywallt. Ac mae yna drigaredd am y ddeiant i bob yr un ohonom ni a ddaw ac i gydnabod ein pechod. Dyna'r unig beth, dyna'r unig gymwyster wela i beth bynnag yn yr ysgrythyr. Mae yn llythyr cyntaf Ioan a'r bennod gyntaf a 9 adnod. Gair bach yw e, os cyfaddefwn ein pechodau. Ffyddlawn yw e fe a chyfiawn, fel y maddeio i ni ein pechodau, ac yn glynhaw oddi wrth bob angyfiawnder. Be sydd yn poeni ni'r bore yma? Felly bod yna bechod yn ein llethu ni, a ni'n deddol o feddwl, wel, allai bethau maddau yn yna, neb sôn am rhywun arall yn maddau ni. A falle all neb arall faddau i ni, ond mae Duw yn gallu. Mae Duw yn cynnig rhad faddeuant i'n i'r bore yma, a mae'n holl droseddau. Pob bechod. Os cyfaddefwn ein pechodau. Chi'n gweld y peth mwyaf anodd, os ydyn ni'n onest yn hynny, a mae Duw yn gwybod ein calon ni. Os ydyn ni'n onest y bore yma, y peth mwyaf anodd i unrhyw un ohonom ni yw cydnabod bod ni o le, bod ni ar fai. Ni'n licio
Pwynt o bus fe yw e. Neu hi wedodd e. Ni'n cofio hyd ac yn ymal yn igro spiritual yn yr hynna, ond ni'n bradychyn oedran nawr yn y fe nôl i'r 60au. Not my father nor my mother, but it's me, O Lord, standing in the need of prayer. Nid fy nhad na fy mam o Dduw, sy'n sefyll mewn angen wrth gymorth di. Un Duw sydd, ac un cyfryngwr rhwng Duw a dynion. Ac ddyn i syrthio yng ngardd Eden, roedd Duw yn barod wedi gwneud trefniadau ar ei gyfer e. Cyn bod magal a chwymp yn Eden, cyn bod clwyf yn enau dyn, roedd Duw wedi paratoi yr oen a ragor deiniwyd cyn sylfaenu y byd. Nid rhyw hap o damwen oedd hyn a ddigwyddodd yng ngardd Eden a wedi cymeryd Duw fel pe bai yn amharod ac yn anusgwyl a bod angen ei trefniadau brys. Roedd Duw wedi rhagweld y cyfan yn cymeryd lle ac wedi trefnu ffordd o waredigaeth. Chi'n gweld mae'r ystrythyr yma yn dweud am Iesu, nid oes iachawdwriaeth, y neb arall, oherwydd nid oes enw arall dan y neb wedi rhoddi ymhlith dynion. Trwy'r hwn y mae'n rhaid i ni fod yn gadwedig. Mae yna ryw reidrwydd yma. Mae yna ryw urgency yma. A mae Iesu'n dweud wrth Nicodemus, na'r yfedda wedi ohono fi wrthi ti, a mae'n rhaid dy enid i'r drachefn. Does dim un ffordd arall. Fe ddwedodd Iesu, mae fi yw y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd, nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwy fi. Ac ni ddicho neb ddyfod at fi, med Iesu'n symlaen, oedd ei eithir y tad yr hwnna ma'n fono, oedd ei ddenu ef atal, a mi ei atgyfoda fe yn y dydd diwethaf. Meddai Iesu hefyd, mae fi yw y drws, yn cyffylybu ei hunan yn agoriad neu fynediad i fewn i deyrnas nefoedd, ac yn disgrifio ei hunan fel drws y gorlan. Un agoriad oedd i gorlan defaid, ac meddai fe fi yw y drws. Ac i deyrnas nefoedd, un agoriad sydd un mynediad i fewn, a meddai Iesu, fi yw y drws. Ond sylwm beth mae'n dweud, os a neb i mewn trwy fi, unrhyw un, if any man, pwy bynnag ydy ni, beth bynnag i ni wedi wneud. Felly bod ei ogrwydd y gorffennol, neu felly bod anifuddod y presennol yn ein llethu ni. Ac yn cadw ni bant o ddiwrth bethau Duw. Ac yn meddwl bod dim gobeith i ni. Mae Duw wedi anfon einig yn edig fab. Yr ail berson o drindod ddwyfol yna wedi gwisgo cnawd mwyn rhoi ei hunan yn aberth dros ein pechodau i dalu'n dyled ni. I rhoi ei hun i farw yn ei lle ni. Paham roedd angen iddo farw? Roedd angen iddo farw mwyn tywallt ei waed, mwyn yn golchi'n bir lan oddi wrth ein pechodau. Fe ddaeth Iesu yn gyfryngwr Duw rhwngddo fe a dyn a rhwngom ni. Un Duw sydd ac un cyfryngwr rhwng Duw a dynion. A'r cyfryngwr yma yw Crist Iesu. Un Duw sydd, un cyfryngwr rhwng Duw a dynion, y dyn Crist Iesu. Yr eneiniog ddyn, yr un sydd wedi cael ei eneinio gan Dduw i ddod ac i fod ar hyn sydd wedi cael ei drefnu nôl yn rhagwyddoldeb. Sylwm beth mae'r Apostol Paul yn ei ddweud wrth yr eglwys yn Philippi. Mae'n annog yr aelodau yn yr eglwys yna i fod o'r un meddwl ag oedd yng Nghrist Iesu. Ar hwn ac i fe mewn ffurf Duw, ni thybiodd yn drais i fod yn ogofeuwch na Duw. Being in the form of God, thought it not robbery to be equal with God. Nid rhyw debygrwydd. I ni meddwl fel rieni ac fel dy Ciam yn gym, mae da ni lluniau o'r plant ac o'r wyron, ac i ni'n gweld ambell un ac pan i ni'n weld, wel, mae'r isbit a'i dad. A'n gywir, mae ddyn gywir i bethau mam. Nid yna beth mae'n dweud fan hyn, nid rhyw debygrwydd, ond yr un defnydd. Duw ei hunan wedi gwisgo cnawd. Dyma beth i ni ddathlu ar adeg a gwyl yn y dolyg. Duw
yn dod i'r byd. Dyw yn uniaethu ei hunan gyda ni trwy gymeryd ein gwendid ni ac yn cael ei wisgo mewn cnawd mwyn rhoi ei hunan yn aberth dros ein pechodau ni. Yn gweld mae'r syniad o'r aberth yma eto yn syniad o gyfryngwr rhwng Duw a dynion. Duw wedi trefnu tywall gwaed mwyn maddeuant pechodau. Cyn fod tywall gwaed yn gallu cymeryd lle, roedd angen marwolaeth. A thrwy'r holl batrymau'r Hen Testament, yr ebyrth yr Hen Testament, yr holl anifeiliaid yna, ni allodd y cyfryw a berthau byth leddfu cydwybod euog dyn. Ac mae'r ysgrifennwr at yr Ebreaid yn dweithio ni am y gwirionedd yna. Mae'r holl aberthau yna, maen nhw'n syrthio'n fyr. A dyna paham ddath Iesu i'r byd. Roedd yr holl aberthau yma yn ysgol feistr neu yn gysgod i'n harwain ni at Grist. Yng nghyflawnder yr amser, medde'r awdur, yng nghyflawnder yr amser yr ymddangosodd e fe, sef Iesu, i ddod i heibio pechod trwy ei aberthu ei hun. Ac megis y gosodwyd i ddynion farw unwaith, Crist hefyd wedi ei yffrymu unwaith i ddwyn ymaith bechodau llawer. Unwaith mae Iesu wedi gwneud hyn. Fi ddim angen ei ail-wneud e. Mae wedi wneud e yn fuddugoliaethus ar groes Calfaria. Dyna'r waedd ola gorffennwyd. Mae'r gwaith ar roddodd y tad iddo, ni'n cael yr Iesu yn cyfeirio at hyn, bod wedi dod i gyflawni gweithred y tad. Ac ar y groes gweiddodd gorffennwyd. Dwi ddim yn gofyn am gymorth gyda ni. Dwi ddim yn gofyn am ryw gyfraniad gyda ni. Mae wedi gwneud y gwaith yn llwyr ar y groes, heb ofyn dim i ni. Ac mae'n gwahodd ni ddod fel y gyrydym ni, heb feddu dim. At o fe hwn sydd yn ablu roddi popeth hyn. Mae'r apostol yn uniaethu ei ddiolchgarwch gyda'r eglwys yng Ngolosi yn diwrnod. Ac mae'n dweud gan ddiolch i'r tad, medde fe. Ar hwn am gwnaeth yn gymwys. Chi'n gweld mae eisiau'n cymwyso ni. Ni'n meddwl bod ni'n gymwys. Ni'n meddwl bod ni digon da i etifeddu teyrnas nefoedd, a mae safon Duw yn uchel iawn. Dyna pam ddath Iesu. There wasn't another good enough to pay the price of sin. No one else could unlock the gates of heaven and let us in. Ond Iesu ei hun, all wneud hyn. Ar hwn ac efe yn ffurf Duw. Ni thybiodd yn drais i fod yn ogo buwch na Duw. Eithir efe a dibrysiodd ei hun. Making himself of no reputation. Gymeryd arno agwedd gwas. Ac a wnaed mewn cyffelybiaeth dynion. A'i gael mewn dill fel dyn, neu fe ddarostyngodd ei hun. Gan fod yn ifydd hyd angau y groes. Chi gweld mae Duw wedi rhoi o enw, goriwch pob enw. Enw yma, Iesu. Nid o ganlyniad i'r hyn roedd wedi gyflawni ar y groes Calfaria. Nid ar ôl hynny gafodd yr enw yma. Roedd wedi cael yr enw yma hyd yn oed cyn ei eni. Fe ddwedodd yr angel wrth Mair a Joseph, pan dethon nhw'n ymwybodol o'r hyn oedd Duw yn dechrau gweithio nawr i anfon ei fab i'r byd. Pan byddai'r un bach yn cael ei eni, tua elwi ei enw ef Iesu, canis ef ei awared ei bobl, oddi wrth ei pechodau. Ac ar ddiwedd y benod gyntaf o Efengil Mathew, i ni'n cael cyfeiriad at y proffwyd sydd yn sôn am yr hwn oedd i ddod yn waredwr dynion, yr Emmanuel yma, y Duw yma, Duw gyda ni. Fel mae rhai esbonwyr yn gosod, mae'n troi'r y geiriau oddi amgylch ac yn dweud, gyda ni, Duw. Duw wedi dod i'n plith ni, Duw wedi dod fel un ohonom ni. Duw wedi gwisgo cnawd i gondemnio pechod yn y cnawd. Un Duw sydd, ac un cyfryngwr rhwng Duw a dynion, y dyn Crist Iesu. Ystyr y gair Crist Duw yn uniog. Mae'n cyfateb i'r gair y Meseia, a'r hwn sy'n cymeryd ei holl enw oddi wrth enw Duw ei hunan, a Jehova yr Hen Testament. Mae fi yn unig sydd ddim medde Duw, ac hebddo fi nid oes Duw arall. Fi yw'r cyntaf a'r ola.
Pan ni'n edrych I fewn I llyfr datguddiad yn y penodau agoriadol yna, ni'n cael Ioan yn cael y weledigaeth yma. Ac mae'n dod yn ymwybodol bod rhywun yn sefyll yno ac mae'n troi ac mae'n gweld ac mae'n disgrifio y person yma. Ac mae'n clywed y geiriau, mae'r person yma yn ei mynegu. Mae fi yw'r alffa a'r omega, meddwl fe. Y cyntaf a'r olaf, y dechrau a'r diwedd, yr holl alluog. Un Duw sydd. Un cyfryngwr rhwng Duw a dynion. Y dyn Crist Iesu. Mae Iesu wedi talu'n dyled ni'n llawn heb ofyn dim i ni. Mae e wedi wneud ei waith, mae wedi mynd nôl i'r gogoniant I eiriol ar ran y rhai sydd yn credu ynddo fe. Ac fe ddwedodd Iesu pan oedd e ar y ddeiar yma yn cyflawni y weinidogaeth, mae'n rhaid I fi fynd, medde fe, ar ôl cyflawni'r gwaith yma, mwyn I mi anfon y diddanydd, a bydd hwn yno chi, medde fe. Bydd e gyda chi. Bydd yn argyhoeddi o bechod ac o gyfiawnder ac o farn. Mae'r ysbryd glân yn y byd o hyd. I ni'n byw mewn gwlad lle mae yna bethau bach yn digwydd o ran pethau Duw. A mae Duw yn gweithio'n rymus ac yn agored ac yn amlwg iawn mewn gwledydd tramor. Ac eto, dyn ni ddim yn gwybod pe bydde Duw yn tynnu'r llenni nôl o ddiaren llyged i'r bore yma I weld ei holl fwriad am o wlad I ni'n byw ynddi. Dyn ni ddim tu hwnt I drigaredd Duw. Dyw'n holl alluog, holl bresennol, holl wybodol. Ac mae'n abl i'n cwrdda ni bore yma yn y sefyllfa ni'n cael yn hynny ynddi. Falle bod ni'n meddwl bod yr hyn ni'n mynd trwyddo ac ar un ni'n ddioddau bod e tu hwnt unrhyw un i'n helpu ni. Mae Duw gallu. Mae'n cynnig I hunan I bob ar un ohono ni'r bore yma, ond I ni ddod a chydnabod ein pechod. Peidiwn â chaledu'n calon. Os cliw neb ei llais, heddiw yw dydd iachawdwriaeth. Oherwydd mae'r gwirionedd yn aros, mae un Duw sydd ac un cyfryngwr rhwng Duw a dynion, y dyn Crist Iesu, mwyn I enw. Amen.